Hai teman-teman, kenapa ya? 70% pecinta burung suka banget sama suara kicauan yang unik-unik. Yuk, kita cari tahu. Kenalan dulu sama kakak tua, burung cerewet yang bisa niruin suara manusia loh. Selanjutnya ada Beo, burung pintar yang juga jago ngomong. Suka lagu, burung penyanyi punya banyak lagu indah buat kamu. Pernah dengar suara ketukan di pohon? Itu suara khas dari burung pelatuk. Dan yang terakhir tapi nggak kalah keren, suara burung maleo kayak suara gong. Kamu nggak saling suka nih? Tulis di kolom komentar ya.